Jotono khulungpa tibra hastini jo toluku rokno tibra len chobani chibai te hambaya pharo tini 5 তারিখ মার্চ 2022 সালমানি সালো I.P.F.T সেন্ট্রাল কমিটি ang I.P.F.T সেন্ট্রাল কমিটি ni কালচার te sport secretary ang Bito Debbarma ang ani asuk thai pojana ang sakphang payanggi ang asuk thana yakarkha boni bagi party I.P.F.T tibra hasteni chini party I.P.F.T president sir N.C. Debbarma no bono khulumboi ani koimung bulai bono yapharo social media ni bisingti te officially ang birino ko ani resignation paper ronai boni bagi joto tibra lena hamjangnai tibra hasteni sangkra kono joboni chibai te hambaya phari khulumuya phari ang joton thani nakarsano ani sayrok tongoni nakarti te dofani bagi samungtana bagi jephurkono tiar tongo boni bagi I.P.F.T aiglok thun tibralen daktiman thun hambai te khulumka